なたを愛します。なぜならあなたは私たちを愛しました。あなたは人間になった。あなたは自分の命を私たちのために捨てましたから感謝します。あなたの愛私たちを満たしています。私たちの命も私たちの人生も満たしていますから感謝します。毎日私たちはあなたの愛を経験しているから感謝します。今私たちはあなたの御言葉に入ります。あなたの御言葉を理解するように受けるように助けてください。私たちは学ぶように、私たちはイエス様のようになるように助けてください。この御言葉を通してこの時間あなたに委ねます。あなたの名前によって祈します。アーメン。Amen. So before you sit down, please greet one another with the love of Jesus. 座る前に、挨拶の時間を持ちましょう。お、こんばんは。All right, well, you may be seated. どうぞお座りください。So, we've been working our way through the book of 1 John, and we've been circling around this very big idea that God is light. 私たちは第一ヨハネを通して神は光であるという大きなテーマから始まって、またそこに戻ってくる円のような一連の話を見てきています。You know, last week we talked about how God has continually brought light into our lives, whether we have just believed in Him or whether we have been following Him for a few years or whether we've been following our whole lives. God is continually just filling our lives with light. 先週私たちは信じた年数に関わらないで神様が私たちに光をもたらすことについて話してきました。And we talked about how we were supposed to be good stewards of this light that God has given us. そしてその与えられた光によって私たちは良い管理者であることを話しました。But we did not finish the cycle last week, sorry. しかし私たちはまだこの一連の話を終えていません。 One more time. もう一つのサークルがあります。 We didn't finish that cycle last week, and tonight we're going to be talking about this last little section. これが最後のセクションになります。 It's going to be in 1 John chapter 2, and we're going to be reading from 15 all the way to 17. 第一ヨハネの2章15節から17節まで読みます。 Now, in this last section, we're going to learn that because of all this light that God has brought into our lives, our motivations have changed. ここで神が私たちの人生に運び込んだ光のゆえに私たちの動機が変えられるということを学んでいます。 We're no longer going to be motivated by these things that motivate the world because the things of this world are passing away. これから私たちはもはや暗闇にいる人々と同じ動機で何かをする必要はありません。そういった動機は全て去ったからです。 And we're going to be seeing that we were brought into a new purpose, this new eternal purpose in God. 私たちは新しい目的、永遠の目的を持つものになったんです。 So we read 1 John chapter 2, 15 to 17. それでは読んでいきます。2章15節から17節までです。 Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For everything that is in the world, the cravings of sinful man, the lusts of his eyes, the boasting of what he has and does, comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but the man who does the will of God will live forever. 15節。世も世にあるものを愛してはなりません。もし誰でも世を愛しているなら、その人のうちに御父を愛する愛はありません。すべての世にあるもの、すなわち肉の欲、目の欲、暮らし向きの自慢などは、御父から出たものではなく、この世から出たものだからです。世と世の欲は滅び去ります。しかし、神の御心を行う者はいつまでも長らいます。
So this section starts off by telling us that we cannot love the world and we cannot love anything that's in the world. Because if we're loving those things, we're not loving the Father. このセクションは私たちが世にあるものも愛せないこと、そしてもし世を愛しているんだったら私たちが天の父を愛していないことになるということから始まっています。But I don't want you to misunderstand this term, world, or what it means to love the world. ここでこの世という意味、そして世を愛さないということを決して誤解しないでほしいと思います。By saying that we can't love the world, it's not saying that we can't appreciate the beauty that's in this world. それは決して世界にある神が作った自然の美しさに感謝するなということではないです。It also does not mean that we shouldn't be loving the people in this world. この世の人々を愛すことを進めていないわけでもありません。It does not mean that because, again, our hearts are supposed to be for these people that are in the world, for those who are still in darkness. Our hearts are to be for the lost. その暗闇の中にある人を愛さないべきではないということを言っているわけではないんです。We're supposed to be loving them because the Bible says that God loves them too. 私たちを愛するべきですし、聖書は神は世の人々を愛していると言っています。But this term, the world, is actually referring to these dark ways, these systems, these driving forces that are at work in this world. ここで使われている世という言葉は暗い行いやそういう組織、この世を動かす力のことを言っています。These motivations that are causing this world to act the way that it acts and causing this world to act in opposition to God. これらのことは神に歯向かうことなんです。And it specifies for us what these motivations are. そしてそういう動機が一体何であるのか私たちにはっきり伝えています。It says specifically 3 motivations. 3つの原動力、モチベーションを挙げています。It says cravings of the flesh, lusts of the eyes, and then the pride of life. それは肉の欲、目の欲望、それから人生におけるプライドです。And all that we're seeing, all the problems that are in this world, is all coming back to these 3 motivations. It's what's causing everything, basically. 世の問題というのはまさにこの3つの問題に集約されると言ってもいいでしょう。These are what's driving the world at this time. これらが世を動かしているからです。It's the cravings of the flesh. This means that my flesh wants something that it does not have. 肉の欲についてですけど、肉の欲というのは私が肉体が持ってないものを欲しがる欲のことです。It says lust of the eye. I see something that looks good to me and I want it. 目の欲というのは私が欲しいもの、私の目に麗しいものを見させます。Pride of life, it means I want to be important. プライドは私が大切な存在でありたいと思うことですね。So these are the motivations. And funny enough, these motivations can be linked all the way back to the Garden of Eden. これらのことはエデンの園で堕落した人間の姿に見ることができます。Because if we think about what originally tempted Eve in the Garden of Eden, エヴァが試みられた時の様子です。you know, we read in Genesis 3:6, it says that she looked at this tree of knowledge of good and evil, and it said it looked good for food. 創世記の3章6節では善悪の知識の木について書いてありますけれど、食べるのに良かったと書いてありますけれど、これは肉の欲に関連していることです。Yes, exactly, the cravings of the flesh. And then it says that as she looked at it, it was pleasant to her eye. This is the lust of the eye. そしてその実は目に麗しいと書いてありますけれど、これは目の欲に関連しています。And also Satan had lied to her and said that if she would eat of this fruit, she would become wise and she would become like God. This is the pride of life. そしてサタンは嘘をついてその実は賢くし神のようにさせるよというのはこれはそのプライドに働きかけていることですよね。So we see even in original sin, the things that tempted Eve away was these 3 motivations: cravings of the flesh, lust of the eye, and the pride of life. ですから現在というのはこの3つの欲によって引き起こされたと言えます。And what is amazing is that Satan has not changed his routines. He has not changed the way that he tempts. そして驚くべきことはこのサタンはこのやり方を初めから変えてきてないということです。Because we read thousands of years later when he went to tempt Jesus in Matthew 4, how did he tempt Jesus? この創世記から数千年後においてイエス様はマタイの4章で荒野で試みられました。Funny enough, he uses these same 3 motivations. サタンは3つの同じ動機を使いました。What was the first temptation? 最初の試みは何だったでしょうか。 Jesus was fasting for 40 days. He was very hungry. イエス様は40日間の断食の後空腹を覚えられました。And Satan says what? Change these stones into bread that you can eat. そして食べられるようにショパンに変えなさいと試みたんです。He was appealing to the cravings of his flesh. それは肉の欲への訴えかけです。What was the second thing that he tempted him with? 次の試みは何だったですか。 He took him up on a mountain and showed him all the kingdoms of the world, showed him all the kingdoms that could be his.
イエス様に自分のものにすることができるという全ての世界の国々を見せました。 He was tempting him by the lusts of his eye. He was appealing to these lusts of the eye. これはまさに目の欲への訴えかけです。 What was the third temptation? ね、はい、目の欲の訴えかけ。 What was the third temptation? さあ、目の残りは何だったでしょうか。 He took him to the temple. He took him to the temple and said, "Throw yourself down, because if you throw yourself down, the angels will come and they will save you. They'll catch you." 神殿の上に立たせて天使が受け止めるから身を閉じてみるように試みたんです。 What would this appeal to? これは一体何への訴えでしょうか。 Pride of life. これはプライドへの投げかけです。 Because if you throw yourself down, you are so important that the angels are going to catch you. And not only is it going to show that you're important to yourself, it's going to show everybody that you are important, that you are the Son of God, because He's doing it at the temple. あなたが自身身を投げてもあなたはとても大切な存在だから、天使があなたを助けるから、そしても大丈夫だよと、そして神殿にはいっぱい人がいるから、それを見た人たちが誰もがあなたはそういう特別な人なんだと見るよと、そういう誘惑があったと思います。 You see, it doesn't change. そのやり方っていうのは変わりません。 It's still these three motivations that are pushing by Satan and pushing this world. これは3つの動機が暗闇の世界の仕組みへ私たちを後押ししています。 But our God is not of this world. Our God is a God of light. しかし私たちの神様は光です。 And these things that are motivating the world are not the same motivations that He gives to us, are they? 世が使う動機づけと神様が私たちに与える動機づけの仕方とは違います。 As it says here in the passage, these things do not come from the Father. ヨハネの手紙に書いてありますけれど、それは道から出たものでないと書いてあるようにです。 The Father is not going to motivate us to work and to move in these ways. 父はそのやり方で私たちを動機づけをしないんです。 I mean, the cravings of the flesh, they focus on driving you to get what your flesh wants, but what your flesh does not have. 肉の欲というのは肉体が持ってないことの欠乏からあなたを何かにかき立てます。 And though God understands that our bodies need things and they thirst and they hunger, but that is not the way that God drives us. That's not what He uses to motivate us. 神様は私たちの体が衰えて、飢えて乾くことを知ってますけれど、神様はそういうやり方で私たちを何かに動機づけさせるわけではありません。 You see, what God has done is He has given us everything that we need. 神様のやり方は私たちが必要としているすべてのものを与えるやり方です。 It says in 2 Peter 1:3 that His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who has called us by His own glory and goodness. 第2ペテロの1章3節には次のようにあります。私たちをご自身の栄光と徳によってお召しになった方を私たちが知ったことによって主イエスの神としての道からは命と経験に関するすべてのことを私たちに与えると書いてあります。 You see, in His goodness, in Christ, He has given us everything we need for a godly life. 神の義にあってキリストにあって私たちの人生に必要なすべてのものが与えられるんです。 He has filled our needs. He has satisfied us. イエス様が私たちを満たしてくれます。 And now what drives us is not this insatiable need, but what drives us is this gratitude to the God that has satisfied our needs. そして今や私たちを追い立てるものが何か必要ではなくて、必要がイエス様によって満たされることが本当に素晴らしいことです。 We're driven by gratefulness. We're not driven by need. 上かきによってではなく感謝によって動かされるんです。 The lust of the eyes motivates us by wanting what our eyes see. 目の欲望というのは見ているものを欲することによって動機づけさせます。 And of course, God gave us eyes. He knows that we see things and we might want what we see. 神様は私たちに目を与えましたから、私たちが見るものを欲しがることをよく知っておられます。 But that's not what He uses to motivate us. しかしそれは神様が私たちにさせる動機づけではないです。 In fact, He motivates us by what we don't see. 事実、神様は私たちが見えないものによって動機づけさせようとしています。 It says in 2 Corinthians 4:18 that we fix our eyes not on what is seen, but what is unseen, since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. 第2コリントの4章18節を見るならば、私たちは見えるものにではなく見えないものにこそ目を留めます。見えるものは一時的であり、見えないものはいつまでも続くからですと書いてあります。 What God uses to motivate us is not what we see, but what we don't see. What He uses to motivate us is that what we are doing now, the work that we are doing for Him, how we are serving Him is going to have an eternal effect.
神様が私たちに与える動機というのは私たちがずっと神様に従い続けることができるような動機であって、私たちを見えなくて永遠で私たちが今すぐ見えないことに目を向けさせるものです。 Exactly. And as he said, he's encouraging us to do is to focus on this unseen eternity, to think about this unseen eternity and not to think about what we're seeing right now today. That's the difference. 見えなくて永遠で私たちが今すぐに見えないことに目を向けさせるような動機です。 I mean, as it says in verse 17, the man who does the will of God lives forever. 17節に神の御心を行う者はいつまでも長らえると書いてあるようにです。 The pride of life motivates us to show everyone that we are important. 人生におけるプライドということに説明しますけど、いかに自分が大切であるか証明しようと私たちをかき立てます。 To build ourselves up. 自分自身が立派になることをかき立てます。 I mean, to God, of course we are important. He treasures you and He loves you, but that's not the way that He motivates you to act. That's not the way that He motivates you to move. もちろん神様にとってあなたはとても大切ですし愛してますけれど、神様は私たちが自身が立派になるために私たちを召しているわけではないです。 He doesn't call us to build ourselves up. In fact, in the economy of His kingdom, everything is reversed, isn't it? 実際は神の国ではそういうことは反対のことが行われています。 I mean, what motivates us, what He desires for us is that we be the lowest. 神様は私たちが低いものになるように動機づけされます。 He calls us to strive towards humility. 謙遜に向かわせるんです。 And He illustrated this the best when He came and He washed the feet of His disciples. イエス様はご自身の弟子の足を洗って模範を示されました。 He took the work of the lowest servants and then He did it for His disciples. And He said, as I am your Lord and you are under me, so I want you to do what I have done for you for one another. I want you to humbly serve one another. 弟子たちにそのことをしたときに言いました。主である私があなた方にしたように、あなた方も互いにそのようにしなさいと言いました。 I mean, you should humbly serve one another so you can be more like Jesus. イエス様がしたように謙遜に他の人に仕えるべきです。 So we see that God He's brought us into a new world. He's brought us into a new order, a new system. これらのことを見ると、私たちは神が私たちに新しい世界の秩序をもたらしたことを見ます。 This new life of just light. 光にうちにある新しい生活をもたらしました。 And this again is by His grace. He freed us from the system that is currently just binding the entire world. それは恵みによることです。そして私たちを解放させてくれるものです。 He's given us a whole new way to think. He's given us a whole new purpose of life. 私たちに新しい考え方、全く新しい目的をくださったんです。 But the issue really is, as we're trying to walk in this light, are we starting to get sucked back into these dark motivations? 本当に問題なことは、しかし問題なことは光のうちに歩もうとしているのに暗闇の動機に未だに引き込まれてしまうということはありますよね。 I mean, are we stuck in our old ways of thinking even though God has freed us from that? 神はそれらから解放してくださっているにもかかわらず、私たちが未だに古い考え方にいることです。 You see, God's work of salvation in our life, it was something that was instant. 神の私たちにおける救いの働きは瞬時に行われることを私たちは知っています。 The moment we believed in Jesus, the moment that we accepted Him, we became part of this new kingdom instantly. 私たちがイエス様を受け入れた瞬間、私たちは光の新しい御国の国民となりました。 And not only did we become part of His kingdom, citizens of His kingdom, we became His sons and His daughters. 神の国民になったわけだけではなくして、その王様の息子、娘になったんです。 Sons and daughters of the King. 王様の息子、娘になりました。 So, we became royalty. 貴族になったんです。 And because all this happened by grace, this all happened instantly the moment we believed, sometimes it's very hard for us to understand how to act in the way of what we became. しかしこれは全て恵みによることなので、私たちがただ信じた瞬間に私たちはどのように振る舞い、どのように考えていいのか分かりません。 Now, in my house, we watch a lot of cartoons. 最近私たちの家ではアニメをたくさん見ます。 Now, it used to be that Anpanman was the most popular thing in my house. We were always watching Anpanman. アンパンマンをよく見ます。 But recently, since my daughter is getting older and discovered princesses, Anpanman has been dethroned. しかし小さな娘はだんだん大きくなってきたので、最近はプリンセスに目覚めてきてアンパンマンは見なくなりました。 Now, her new favorite show is the show called Princess Sophia. 新しいお気に入りはプリンセスソフィアです。
Now, I know many of you do not watch this show as much as I do, so I'm going to explain a little bit about Princess Sophia to you. 皆さんがプリンセスソフィアを知っていないと思いますからストーリーを教えたいと思います。 Now, Princess Sophia is a story about this little girl who's a peasant. She's working in a regular village. プリンセスソフィアはソフィアという小さい女の子で小さい村に住む農家の女の子です。 And her mom is this shoemaker, and one day she makes shoes for the king. 彼女のお母さんは靴作りをしていて、ある日彼女は王様のために靴を作ることになりました。 But when her mom comes to give these shoes to the king falls in love with her instantly. お母さんが王様のもとに靴を届けに行くと、王様がなんと彼女に一目惚れしてしまうんです。 And they get married. 突然結婚します。 And suddenly Sophia is a princess. すると突然ソフィアはお姫様になってしまうんですね。 Overnight, I mean, all of a sudden she's living in a castle. All of her needs are met. 彼女は城に住み、彼女は全てが欲しいままです。 She's given jewels and she's given a crown for her head. 宝石もらって頭につける、王冠もつけます。 But she doesn't know how to act like a princess. しかし彼女はプリンセスとしてどのように振る舞っていいか分かんないんです。 All she knows how to be is a peasant. 知っているのは農夫としての振る舞い方だけです。 And all of her adventures, the things that the show rotates around, is her fumbling and making mistakes as she's trying to figure out how to be this thing that she has become. ですから全てのお話の全ては、プリンセスであることを学ぶ途中の彼女の失敗とその試行錯誤の連続のお話なんです。 And I know it's weird to say, but we're all Princess Sophia. 言うのがはばかれますけれど、私たちは皆プリンセスソフィアです。 We're instant royalty of this kingdom of light. その振る舞い方も知らないのに瞬時に光の王国の貴族にされたからです。 But we don't know how to act like it. どうやってやったらいいのか分かりません。 So while this work of grace was instant in our lives, learning how to behave like what we have become is this process. ですから分かるのは恵みの宮沢瞬時なんですけれど、私たちがそうであるように振る舞う仕方というのはプロセスが必要です。 How to learn to think in the light and not think like the world thinks. It's a process. 光の中でどのように考えるかの学ぶのはプロセスが必要なんです。 And we're all still in the course of learning how to be these princes and princesses. 私たちは皆このプリンセスの道の中にいます。 And, like it says in Romans 12:2, God is renewing our minds every day. ローマの12章2節では私たちの心を一新させ続けなさいとあります。 He's helping us to forget these old patterns of the world, and He's helping us to learn to live in the light. そして神様は私たちを閉じ込めていた世にある古い生活を忘れるように助けます。 And He's faithful to do that in our lives. 神様は私たちの生活の中でそれを忠実に行ってくれるんです。 But as we're still learning what we have to do to live in this light, we have to be mindful of what's motivating us every day. しかし私たちもまだ光の中にあって生きることを学んでいるときは、私たちの日々の生活の中で自分の行動が一体何に動機づけられているのかを見ないといけない、気をつけなければなりません。 What's my idea of success? 私たちにとっての成功って何でしょうか。 Is it doing well in front of everyone, and everyone looks at me, and everyone sees me as important? それは人前でよく見られて人々の称賛を受けることでしょうか。 Everyone's applauding me? Yeah! そこには何かプライドがあるかもしれません。 No. Hakshu. Everyone's applauding me. There might be some pride of life that is affecting our thinking, 捨てられるべきものがあるかもしれません。 so that we can be successful in the ways of light, even to be humble as our Jesus Lord was humble. しかし、主イエスのように謙遜なしもべであるなら、私たちは光の道を歩んでいるのです。そしてそれが私にとっての成功だと思います。 What do we find attractive? 魅力的なものって何でしょうか。 Is it how a person looks? Is it how a person dresses that catches our eye about them? それは人があなたの目を引くように着飾るようなことでしょうか。 Maybe there's a little bit of that lust of the eye that's still at work in our hearts, and it's something that we have to throw away so that we can focus on what God really cares about, the heart, the soul of people. 私たちが神様が本当に気にかけていること、目に見えないものに目を向け始めるために私たちが捨てるべきものがあるかもしれません。 I mean, am I being driven at work or at home by a need of something that I don't have in my life? 私たちは、自分が仕事で人生で持っていないものの欲求のために仕事において家庭において追い立てられていますか。 I mean, perhaps there's a little bit of lust of the flesh that's kind of gnawing at our hearts still. おそらく肉の欲は私のところにおいて依然としてうずいているかもしれません。 And I need to let that go so God can come in and He can fill those empty holes in my heart.
私はそのために神様のところに行って私の心の穴を満たしてもらって肉の欲から解放される必要があります。 What I want to say to you all is to remind you that you are all citizens of a new kingdom. 皆さんは新しい御国の国民です。 You don't have to follow the rules and you don't have to follow the patterns of this world anymore. 皆さんはもう予的なルールやパターンに振り回される必要がありません。 You're the sons and daughters of a king. 皆さんは王様の息子、娘なんです。 You don't have to be pressured by the same things that is pressuring everybody else. 皆さんは人々を追い立てるプレッシャーによって責められる必要はありません。 He's given you a new life. He's given you a new purpose, new motivations. 神はあなたに新しい生活、新しい目的、新しい動機を与えました。 So let's just forget. Let's just forget everything about what happened in the past, the way things used to be. ですから私たちの過去、以前の方法を忘れましょう。 Those things don't have power over us anymore. 私たちが受け入れないならそれにもう力はありません。 Guys, let's be the prince that God made us to be. 男性の皆さん、あなた方は神が立てられた王子です。 Ladies, be the princess that you are. 女性の皆さん、あなた方はプリンセスです。 Now let's live in the light. 光の中に行きましょ Let's pray. う。お願いします。 Dear Lord, you set us free. 主よ、あなたは私たちを自由にされました。 We thank you that the world does not have to control us anymore. 世はもはや私たちを支配できないことを感謝します。 We pray that you would just keep us from wandering back, さまよいから引き離し続けてくださいますように。 that you just keep us from going back to our old destructive patterns. 古いやり方から引き離してください。 Pray that you would just teach us to live in gratitude. 感謝の中に生きることを教えてください。 Teach us to focus on the unseen. 目に見えないものに目を向けさせてください。 Teach us to strive to be humble. 謙遜を教えてください。 We thank you again, and in your name we pray. 感謝してあなたの名前でお祈りいたします。 Amen. Now take the tithes and offerings. 献金の時間を持ちます。